Ki naam ase? Asangla ase. Asangla kote thake? Moi Mokokchung te thake. Mokokchung. Aru etu apuni mota na? Hoi, hoi. Mota, apuni ki naam ase? Yanlong Phom. Yanlong Phom. Hoi. No, au. Yanlong Phom. Yanlong Phom. Acha. Tomar bacha kiman ase? Duita. Duita ase. Thik ase. Okay. Apuna Mokokchung te thake na? Hoi, Mokokchung te. Acha. To main sahab, apuni ki laga to bemar thakise? Sir, moi 2013 te sati ekjon pra 666 dukh ekta dise. Acha. Etu puri kena etia toh kokai pra cholai dia piche te moi toh bimar toh shuru hoi jaise. Acha. Aro secondly moi laga ama papa khan pra bi ene etu toh hawa lagi na ase na manu khan pra koa pra Hindu Muslim khan logot jai kena tahan ke puja kuribole dise. Hoile bi etu pra bi hua nai. Acha. Aro etu piche te ene ki kobo, sati hua piche te ene bhal hoise na ki ena thaka toh. Bimar toh ulai ja piche te toh treatment jaile bi appendix ase koina katise. Etu pra bi hua nai. Aro ene aro ekbar CT scan la toh sinus dhurise. Sinus dhura piche te toh iman suki suki hoi jai, ulta serious hoi jai. Etu pra ena toh nohobo koina mota moi jun bi Isor ke rasta ekta dikhai dibi na koina prarthana kuri thakise. Acha. To tai ek din moi bisna pra uthi kena napari kena kandi kandi kena thaka time te tai YouTube te etu Nazareth Healing and Prayer Center tu dikhise. Acha. To tai phone kuri kena ahibo ni ena kotha kura toh apni khan acha koa pra iman khushi pra ahishe. Moi 2024, 2020 June ena pra moi dukh pra toh 2024 January tak moi eni dukh pai kena ahishe, matha bikhai kena na. Aro yate 2024 January 29 te ahishe. Aro date 30 te moi laga bimar toh philai dishe. Aro apni khan laga prarthana upor te moi ke bishi madad kura Jisu pra moi ke aji bhal kuri dishe. Etu pra Praise the Lord. Jisu ke moi thanks di ase. Praise the Lord. Acha. Apuni etu 13 pra etu 66 laga kitab porise na? Hoi. Etu kun pra apuni ke dise? Etu sati ekjon pra dise, Mongsenyimti manu ekjon pra na. Acha, Mongsenyimti manu ekjon pra dise. Aru etu pura din apuni kineka lagise? Etu pura din te toh ene moi bishi Isor jana nishina, moi jana nishina, manu pra koile bi manu te ene hisab ekta nathaka nishina hoi jaise. Uthani. Hoi, uthani hoi. Aru etu jula dia pase te? Etu julai dia piche te moi la gao te toh achanak bimar dhori loise. Acha, etu dhori kena kote, mandir khan, mandir, baba ma khan toh apni loi na mandir sa, mandir te bi jana saise koa? Oh, Assam te loi jai kena takhan pra typist khan bi hali di kena eneka kurise. Etu typist lagaile bhal hoi jabo ena koise. Hoile bi ek din dui din hi lagai na moi bi ene mon pra napare. Etu pra moi Isor la nam te murile bi muribo, etu tu nalagabo na moi philai dise. Christian manu khan tu mandir te nasai, typist nalagai to. Acha. Tar pase te apuni doctor logote sa tu, doctor kun first, kun jaga te doctor logote jai ase? Doctor first lo ja tu moi clinic te jai saise. Acha. Clinic bhal ase koa pra na. Doctor dia logot jaise to tai pra bi sinus dhori dise. Hoile bi etu dawai khaile bi ulta gastric he ulai jai. Etu pra moi dawai bi ene adha te nakha hoi jaise. Aru tar pase kote jaise? Etu piche te toh aro civil te jaise. Acha. To appendix ase aro iman biya hoise, rupture hoise koina major operation kuri dise takhan. Kuri dise. Kuri dise. Aru to matha to bimar bhal Aro matha bimar toh bhal he nokure. Acha. Enona etu piche te aro December mohina te 2013 te ase. Etu last treatment Limjin te jaise. CT scan la toh sinus dhori dise takhan. Acha. Aru sinus ta khaise kha nai? Sinus la toh course khotom hoina khaise. Aru etu piche te bhat khabole bi napare, uthibole bi napare, saas lobole bi napare, enika hoi jaise. Acha. To apuni 2020 pra apuni laga matha bikha tu non stop 2024 tak pahunchise koa? Hoi, hoi, 2020 pra 2024 January mohina tak enika hoi jaise. No, continue? Continue, hoi. Olop bi rest nai? Olop bi rest nai, ene ghumaile bi rest nai, 1 ghonta ghumabo, ene utha time te iman biya bikhai na uthibo. Acha. Aro moi nimite rati aishile toh moi bishi mon dukh thakise. Acha. Ghumabole napara. Mane ghumabole napare. Aro etu Nazareth Healing Prayer Center te aha piche te first rati te moi ghumabole para nai. Hoile bi second rati pra toh najani kene iman mitha pra ghumai jaise moi. Acha. Etia tak etia. Thik ase. To apuni 4 sal matha non stop bikha to bishi tough hoise to. Hoi. Na? Hoi. Bishi tough. Acha. Sabi, tar para koise, 2020 pra ta laga matha bimar ase. To doctor khan koise ki etu appendix ase, nimite ase koise, tai yana appendix bi phelaise. Etu bi bimar tu eki ase. Aru sinus dhuri dise, sinus aru dawa khaise, ulta bi aru bishi bimar hoise bole na. Apni koa jo eneka hoise. Acha, tole 2020 pra tala matha bikha tu iman tok pra tu 2021, 22, 23, 24. 24 February 29 te tai yate pahunchise. January 29 na? January 29 tu tai yate pahunchise. Iman 3 sal 4 sal non stop matha bikha tu bishi to hoise. Holo tai Jisu Krista laga biswas, Jisu laga morom, aru mota maiki tu biswas thakia nimite yate aha tu, yate Nazareth Prayer Center pra tai ke bhal kuri dia nai, ami khan pra tai ke bhal kuri dia nai. Hoile bi tai la biswas nimite Jisu tai ke morom kurise, bimar tu bhal hoise. Matlab, 3 sal, 4 sal continue matha bikha tu. Ki jane, doctor khan la hisab tu kineka dhurise najane. Hoile bi ta laga matha bikha tu yate thakise. Yate. Tai 29 te ase, moi 30 te yate check kuri yate eta chutu phela dise. Hawa leak kuri dise. To yate phela dia pasete 30, etu January 30 pra eni etu hara tu hara dise. Na, eta tu naola hoise to. Apuni la bemar tu na, bishi dangor bi nohoi, choto eta thakise de, choto eta thakise, etu tu hoile choto chuli nisina choto eta thakise, etu apuni 4 sal tu matha bikha, non stop 4 sal bikha tu etu nimite thakise to. To etu yate thakise. Bisar ase yate thakise. Etu yate thaka nimite moi etu point dikha dibo. Jaga thik bikha thake yate thakise. Etu jaga te thakise. To ami etu bisar na etu choto eta rosi nisina hobo. Eneka hobo. Eneka thake etu. Mane tala bimar tu eneka nisina, eneka rosi nisina eneka thakibo. Emon nopa. Emon nopa thakise, ulai dise. Yate. Tate tu block kurise, nerve, etu nerve matha te, dimag te ja laga rosi te olop block kura nimite, apuni non stop 4 sal bikha, to pa char palan te thakina to pa te etu thakise to. Etu ulai kena pa apuni ki dikha dise, moi etu ase na. To Isor laga morom pra, etu ula time pra eni bhal hoise, bhal hoise. Etia tu Jisu Krista apuni ke bhal kuri dise, aru etu bimar na ulabo. Jisu tu bhal kuri dile bhal kuri dise. Alag bimar tu ami khan kobole na pare na. Hoile etu ula tu hoise. Ei karne Jisu apuni biswas kuri kena, apuni Rabi Jisu Krista ke biswas kuri kena, Nazareth Prayer Center continue station te ase. Aru ami khan pra bhal kuri dia nai. Ami khan pra apuni khan ke khushi kuri dibo dia nai. Jisu Krista laga biswas tu apuni la tok 3 sal, 4 sal continue matha bikha thaka, non stop bikha thaka, apuni jun biswas milia nimite Isor kotha, Jisu Krista tu apuni ke morom kuri dise de. Etu karne Jisu ke na pohoribi. Aru koti thakile bi, koti thakile bi, apuna laga church leader khan, deaconess khan, pastor khan, tate church leader khan ke mani kena, tai khan ke mili kena bhal thakibo lage. Aru koti church te thake, apunar para apunar tolop pa, tolop solop pale, tithes bi bhal kuri tate hali dibo lage. Etu upor te Isor laga offering bi, Isor laga missionary khan bi support dibo lage. Aru to pa tente Isor ami ke bhal kuri dibi, ami bi apuni laga kam kuribo buli koi. Bishi bhag tu bhal kuri kena jabo, aru misai koi, eneka nakuribi. Ami khan Isor logote misa kobole naparibo to, na? Isor lukabo naparibo to. To Isor logote ki tok din ki kotha koi ase, na mora logot tak to etu kam tu kuribo lage. Aru tinole Isor ami khan family tu aru bhal, bhal, bhal kuri dibo, biya nakuribo na. Etu Isor ke naparibi. Tu bi kali porhi jabole ase. Etu fasting 10 days tu khatam hole ja jabo. Etu karne etia tu Jisu Krista laga morom tu bhal kuri thori kena mota maiki bi karza te bi Sunday, Sunday tente manu karza hole tu na jabo lage. Manu church nimite kam sam thakile bi modot dibo lage. Aru Isor nam pra ki blessing pai, etu bi tithes khan bi Isor ke dibo lage. Aro amar la monthly church khan ki member khan bi mili kena bhal thakibo lage. Aro amar pastor deacon khan bi mili kena bhal thakibo lage. Na? Na nohoi? Isor laga, Isor ami khan Isor koile bi Isor ki dikha nai to. Kun ami khan manu ki mili kena society mili bhal thaki kena ekjon ekjon morom kuri kena ja laga de Isor ase to. Isor kam de to ase na. Bishi khushi paise. Aji din turon bi iman din bimar hoi kena alag alag kisim de hospital de ja ase. Apuna turon kotha hunia to hoile bi Isor laga morom tu thik pa nai. Yate ase, khushi paise. Etu karne ami khan bi khushi paise. Kali porsu hoile bi, hospital te jaile bi, dawa pani khale bi, prarthana kuri kena, "Oh Isor, doctor kun pra ami ke sabole ase? Etu doctor bhal kuri kena ami ke bimar dhuribole dibi. Oh Isor, doctor pra ki dawa likhi dibo, etu thik etu kha tu apuni blessing pabole dibi." Aro ami khan doctor logote jai hospital te jai, doctor nurse khan nimite prarthana kuri kena jabo lage de. Ta khan bi manu ase to. Isor pra he ami khan ke motu dibole, ami khan dukh sukh sabole, Isor pra ta khan rakhi ase. Hoile bi ta khan bi manu ase na, etu karne ta khan nimite bishi prarthana bi lage. Ta khan la motu bishi lage. Ama doctor khan nohole ami khan prithibi dukh tu kiman thakibo. Hoile Isor pra ta khan ke ami khan dukh sabole rakha nimite, ta khan ke bisari jale bi, hospital jale, clinic te jale bi, ta khan nimite bhal kuri prarthana kuri, ta khan ke bi log pabo lage de. Ini andas na jabi, poila ta khan nimite prarthana kuri, ta khan bi log pabo lage na. Aro aji bishi khushi paise, Nazar Prayer Center te apuni khan aha tu Isor blessing pa nimite, ami bi Isor ke bishi thanks di ase. Isor tu bishi 4 sal matha bikha, non stop bikha, Isor ek din pra apuni ke bhal kuri dia nimite bishi khushi ase. Praise the Lord. Praise the Lord.